Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Yeah, of course namuntlha hi ta hi kha hi vulavula hi ti-awards leti xi va nga rhangana nga ti humesa ka tona, hi tlhela hi vulavula na hi ku rhobiwa ka Papa Rhulani. Yeah, so hi ti 12 ta November ku na swa ti-awards sweswo swa Lima. Ma ni nga ze na interest ya swona ku vulavula ntiyiso. So loko mo mi kha mi tsundzuka previously a hi endle video hi swona laha of course Xongi Rhangani a kha a kombisa ku va nga n'wi katsi ka thyaka ra vona swa Lima. So ni ve ni kuma ku ho Papa Rhulani na yena a yi ri kona le, so swa ku a yi sele le na yena a yi nominate-wile mani kuma yena, as you can see kwala ka screenshot xa Philani a kha a kombisa ku hayi va ku kolekeni, va ku kolekeni ka Xitsonga hit na best song of the year. Yeah, so ti-category ta kona hi teto hi ta hi kha hi ti vekela la. Yeah, so under best Xitsonga hit a ku na loveri King Movana Bawula, then a ku ri na Prince Rhangani hi mpfumawulo wa Limpopo Poison. Okay, then ku na Simon Frey wo katekisiwa, ku na Papa Rhulani featuring Sabawa, Avuxeni Xigazeni. Xongi Rhangani a nga weli kona mara still laha ni vona tlhela a werisiwa kona ntukulekeni. Xongi Rhangani was still there loko ku hlayiwa, mi ta mi kha mi swi twa loko ku hlayiwa of course. So ho hi vekela video la yo hi vona ku wina ma ya jama jama mchini ku lava ku teka tingwenya. Hi nga ni launch man. Best Xitsonga hit King Movani Bawula, Prince Rhangani Mfumawulo wa Limpopo, Simfree ku katekisiwa, Papa Rhulani featuring Sabawa, Avuxeni Axigazeni, Xongi vanhu va vanhu. And the winner is Papa Rhulani. The best Xitsonga hit goes to King Movani Bawula. Yeah, so as you heard, we ku wina King Movani. Ku lava this guys mina ze ni nghena ka YouTube mina ni cheka i mang King Movani. So ni fika ni search ni fika vheta ni kuma this video on top ku le ku ciniweni laha henhla, as you can see there. I don't know, guys, like, ngoma ya like as you can see la ona 62 views. Ni ze ni nghena ka account ya yena just to check if wa tiveka na. So clearly a nga tiveki hi ku ti-views ta yena leti ntsanana ngopfu. Na loko ho cheka ka about channel like everything in 123 views. His all his songs only 123 views. So ma swi vona ku swilo leswi ku nghenele corruption yo karhi ku va a wina that awards a nga tiveki helo. So the person who deserved this award a ku ri Papa Rhulani. Mani kuma so swi rhongo ngopfu. So maybe next time kahle a ku hambi ku tirha panel mani kuma leswi swa ti-vote leswi na ku hey it's better ku va ku na munhu loyi a sponsoraka swilo leswi ti-awards, hikuva ni vhele vhele va depend ka ti-vote. It's better ku ti sponsoriwa kunene ku tirha panel kunene, hi ku leswi swa so hayi hayi ta break-a vanhu. So swa best ku loko ku ri artist yi swi tiva ku ya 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 like ya va yi invite ya perform, a swi bohi yi nghena ka ti-awards, a yi ti humesi, yi nga ha ngheni ka ti-awards because you can make more money. I tlhela focus ka career because loko once yi ri ku luzeni ka ti-awards like this swa ku affect-a la byongweni la. So i endle kahle Xongi Rhangani a nga huma hi ku se a nga a tlhela a poyile ka even further more. Imagine ya ba hi va King Movani. A ni n'wi tivi like a no a ma yi twisa mos mhaka leyi. It's not like ni n'wi nyaja leswo n'wi nyaja, mara ni n'wi nyaja in terms of this awards ku a nga tiveki ma yi kuma yona. So hi swo sweswo a ma na swin'wana like clearly Papa Rhulani yi fike yi winile this award. So hey, hi ta ku yini guys, hi ta ku yini guys. Loko ku ri a mi nge za mi subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe.